Kalian tahu nggak itu nama mobil apa? Orang-orang itu banyak yang tanya, Mas, itu mobil company ya? Ada yang bilang Jeep, ada yang bilang company, ada yang bilang PUBG, mobil PUBG. Aduh, banyak deh. Pas itu sih teman saya ngajak ke pasir, yaitu jembatan pasir. Saya bilang sih pakai apa? Kata teman saya sih pakai mobil Jeep. Wah, itu kan penasaran mobil Jeep kayak apa. Oh, bensin apa? Oh, bolong. Oke, siap. Yuk. Pas saya lihat sih, wow, keren. Dan rasanya seperti apa sih naik Jeep ini? Ayo kita lihat. Setiap perjalanan sih banyak yang jalan rusak, tapi ya kalau pakai ini sih tuh asik deh, bensinnya empuk. Lihat saja di depan kan ada truk yang membawa material. Oh, nunggu. Bisa terjadi jangan video, jangan anu kayak apa kayak gue Ayo, kalau beli bensin, taginya di mana? Hahaha.
Ini sudah di Bandar Bolang, masih setengah perjalanan. Ayo kita lanjut, ayo. Akhirnya kita sampai. Hore.